Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play for Nigeria. I dey to bring come una doorstep when I say things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go wan go sit down to this news. No be small thing o. Una know this our sister na Angela Okorie. Hey, our sister don burst around the air o. She say, una know say on the 17, May 17, which is next month, na im dem feel say dem wan do Junior Pope burial. Guys, Angela Okorie don expose all these evil Nollywood actors. Say on the day wey dem dey do Junior Pope burial, say all these Nollywood actors wan come there, come pack sand. Junior Pope, where dem wan put am for ground, dem go come there, come pack sand so that make dem take tie spirit, make spirit for no hard. People wey give am RIP, make his spirit for no work. Hey guys, I go wan read am for una make una see. At the same time, e just dey hit on one particular person here, which is Zubby Michael. Una wey dey come here, come dey attack me, say, "Hey, Zubby Michael." Abeg o, me I tell you say, me I tell una say me and Zubby Michael get problem before. Na wetin dey on blog now dey come dey give una, but the one that dey attack me as if, bro, I'm a blogger. I saw it on the net, then I brought it here for you guys to see what is going on. So why attacking me for real? Make una stop to dey attack me o. Now I don still bring this one come. I know say some of una still come here. Leave Zubby alone. Na me wan leave Zubby alone? Abi na people wey dey drag Zubby, you go tell me dem leave Zubby alone? No, you don drag me. Leader AKG poster. In short, the owner of the house wey get am, Angela Okorie, she posted it. That is to tell you, she's sure of what she's saying. Yes, she's 100% sure of. If she dey lie now, dem for don do wetin dem wan do am now. Mike, Zubby Michael, she know say everything wey she dey talk na true. Make I read wetin happen. Hey, my people, so dem wan carry their body go Junior Pope burial, go pack sand. E no go work. Una don give this boy RIP, and una no want me. Ah, man, this people. Make una hear. Just hear wetin this girl talk. Please, I go beg you. Do me a favor, eh? Share this video. Any information like this, help me dey share am out. Make the world dey know wetin dey happen. That industry is evil. We understand say we spread our hand for everywhere to know wetin give RIP to Junior Pope. If na the billionaire o, if na inside the industry for come outside o, we wan know. But all we know say na TC Virus and the crew, na dem know wetin give Junior Pope RIP. That's why we spread am say it could be the industry or the billionaire boyfriend of Junior Pope wife. So let's see. Make I read for una make una see wetin Angela Okorie talk about Zubby Michael. Then una come hear the other part wey shockalize our intestine. Watch and listen. Please share this video. She said, real Angela Okorie said, Zubby Oyembu, na Igbo she take write, una no vex. Zubby Oyembu Nwanegi, cause we don drag you, you dey post JP, make people think say you be better person. You are a very wicked soul. Zubby, everybody know that you have never celebrated him. RIP sweet you to post. What the heck, nigga? Ina puala, onye beribe. Take your fake love elsewhere. We know you, Lucifer. You have never meant well for him. People wey know, know. You never posted his birthday, film achievement. Why posting him now? Mother Earth. See the part wey shock me, my people. Make una see the part wey shockalize me. Wey the Nollywood industry dey plan to do. They wan try to seize this guy spirit. Make e no fit do anything, but e go fail. Rollers, Emeka Rollers, una plan go fail. We dey tell una. Una plan go fail. Make una listen. She say, note, the Lord revealed that some people going to Junior Pope's burial are planning to pack sand from his grave to shame his spirit. You all should put your eyes on the ground. His grave should be sealed immediately. No one apart from his family member should go close to his grave. They want to shame his spirit in the Allah. My people, una hear from legit queen, which is Angela Okorie. She don burst the head, don tell dem say, man, see wetin wan happen. Before she begin dey talk this one now, she dey tell Zubby Michael. Una know say Zubby Michael post this guy. Zubby Michael post am. Now she dey tell Zubby Michael say, you be weak a lot. Now she write, but I just pick this important part for wetin she write. She say anybody wey Zubby Michael help, those people dey go down, dem dey progress. It's either they bear RIP or one or two things happen to them. Say Zubby Michael money no dey good for people body. Say Zubby Michael na one of the science wey dey the industry. Zubby Michael dey use people start take dey lift himself up. A lot of things wey she talk. But the part wey cut me now, na im be this one wey say some Nollywood actors dey come, wan come pack sand from the guy grave just to tie his spirit, make his spirit no fit act, do anything. See, Junior Pope family, I understand say this burial wey una wan do so, wetin make dem feel so na because say dem wan try hide some secrets. Because they just want make they just rush am, make they no do autopsy, make they just make things just comot for ground. Na im make they just fix this burial May 17. Because we suppose find out what really give this guy RIP. We want make we know. Because rushing him, putting him on the ground, e get way, I don't know, na thing sha, but these people wey do this havoc so, they suppose pay for their crime. They suppose pay. That is why Emeka Rollas came to visit Junior Pope mom, telling Junior Pope's mom that, oh, he was there, he wanted to go with them, blah, blah, blah. These are some of the crew members who survived the blah, blah, blah. Shh. Knowing fully well that this man was lying. He was lying. So now them the people now wey dey plan to go that burial ceremony to go pack sand just to tie this man spirit. Una don torment this man, do this man everything wey una wan do for earth. E don still be RIP, una wan still use una evil way still take trap his spirit. And that is to tell you, e no go lie lie work. Trapping the spirit is not going to work. As una enter there, una wey get evil plan follow Junior Pope when e dey alive. As una step una foot enter there, see, na thunder na im go wipe una black. Because evil that men do live with them. Una plans on that day no go work. So Junior Pope family, make una dey conscious of these people. Make una watch well. Make una no let anybody apart from the family go close to the grave. Make una no let anybody go close, because these people, they are desperate. They can do anything just to siphon sand away from that place. They can do anything. So when they no fit go close, believe me, you, as we dey drag them here so, Junior Pope go still dey do you, dey put them for their body woto woto. Because that guy never drown. That guy na, see, they kpai that guy. Junior Pope know say they kpai him, and he know say he go avenge these people wey kpai him. He go avenge. He go give them RIP back. Because when the evil is too much in the land, it's bad. So people wey dey do evil for that land, they need to be cut short. And they must cut short. How you go tell me say somebody wey know how to swim drowned? People wey no come know how to swim. TC Virus wey talk say him dey fear water, he no sabi swim, but he come survive. But person wey know how to swim come drown. How e take dey possible? Una no dey ask una self that question? Junior Pope know how to swim. That speculation wey they put out there, oh, he drown, oh, person drown, but una throw gallon give am. See, una see am for how many minutes according to una narrative wey dey out there, because we no chop that narrative. According to una narrative wey dey out there, say, oh, the guy drowned. But The guy talk for some time. Okay, how e come take drown? Where are the rest? How e come be say na these seven particular people na im just come survive, the rest na im come drown? Precious know how to swim. Precious is from river. He know how to swim. He know how to swim. So tell me, that is to tell you, these guys, they've done something, but they're trying to hide it so that the world will not know what they did. But we are here to bring it out. What they did, the world must know what they did. Yes, the world must know what they did. Because these guys, they have been doing it for a very long time. But this Junior Pope's own going to put an end to it. They are evil. This Junior Pope own na go be the end of the evil wey they dey do for Nigeria before. E go be the end. That industry, the evil wey dey happen there, this Junior Pope own go put end to it. Imagine. Imagine. Why the wickedness? Wetin this guy do now? Wetin he do now to the extent to give am RIP? Una no even think about the children wey this guy get. Una no even think about the children. Una no think about am. Una say no, e need to comot for this world wey we dey. No be say no be una get this world. Everybody, we are just passer by. Everything wey we get for this world today, one day go come, we go still leave am comot. But the small time wey we get, why una no dey let person enjoy am to the fullest? Make una allow someone to enjoy the small time wey person get for this world to the fullest. Why hating? Why jealousing? Why? Una just give this young man RIP. Una come believe say we go let una go freely. No now. We're gonna fight so hard to make sure say yes, Junior Pope get justice wey e dey find. Junior Pope must get the justice wey e dey find. The RIP wey una give this guy, see, una go regret the day wey una touch this guy. Una go regret the day wey una touch Junior Pope. Una dey do before, but Junior Pope own, eh, na the wrong seed una touch. The wrong seed. As the mama dey cry, na so the children dey cry. They are feeling pains. I dey come for that one more and see, my people. Junior Pope. Ah, man, these people do. They do. They put this woman for pain. I dey come for that one, make una no worry. They put this woman for big pain. Big pain. These people so. This virus, it shall never be well with you. This virus and the rest people, it shall never be well with you guys. For what you have did to Junior Pope, for putting this family in this kind of, you know, pain. It shall never be well with you guys. So please, the family of Junior Pope, make una dey aware of the Nollywood people wey wan come that day. They say they wan come pack sand, and make una no let them do that. Make una no let them do am, because these people, they are wizozo, wizaza. They be science. They don't care about anybody's life. Their own na to just dey give RIP, they go. But I believe one day, one day for the thief, the other day na for the owner. Na be wetin go happen to them. They don do o, they fit say they fit go freely, but there is a day that something go struck them, and that day they no go lie lie, they no go escape that day. They must go down. You see that 6 feet wey they put Junior Pope, they must kiss am. They must kiss that 6 feet, whether they like it or not. They must kiss am. Guys, I go end this video. Angela Okorie, God go bless you. The way you dey put am for Zubby Michael body, dey expose this their evil for the industry. Keep on exposing these people. We need to know more things. All the evil wey they dey do for that industry, please keep exposing them. Keep exposing them. Keep exposing them. That's how we end this video. I come in peace. Please help to share this video. Share this video. As you do so, God bless you. And make you no fail to thumbs up this video so that make YouTube help us recommend am out to others. As you do so, God bless you. Subscribe to this YouTube channel. Let's hit 100,000 subscribers. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.